أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, йижарий. Интернете дукха а ма йий видеороликаш, Къуръан деша Ӏомадаргахьа. Вай нахал тӀехьа дикагӀа видеороликаш хьадахкац. Именно гӀалгӀай меттала, тӀаккха кӀоарга гӀалгӀай мотт бац вай бувцар, гӀазкхий мотт, гӀалгӀай мотт самым простейшим образом хьакхетаргволаш, цхьа сел кӀоаргача ца кхувдаш, тӀадани маӀан хьадоаккхаш, первый, второй класс долаш дола бера дӀакхетам хургдолаш, главное, деша Ӏомаволча, иштта нигат долаш яха видеороликаш я вай. بسم الله الرحمن الرحيم. ДӀаяхача урокашкахьа основной да дешар дийцадар вай. Тахан дувцаргда вай таджвид яхар. Таджвид яхар да Ӏарбий дешаш хьавӀашагӀкхетача метте цигача применять еш правилаш, ма хулла Ӏарбашта тара вай из деша хьежача, дукха маьл ба вайна цох. Дукха йола правила сукун даь нунаца я. Масала, идгӀам. Сукун даь йола нуна тӀехьа я, ро, мим, лам, вов, нун яхаш дола алапаш доагӀе, сукун даь нун латт, тӀаккха ахарах моллагӀа цхьа алап латт. Иштта латташ хилча, е нун дешац вай, тӀехьа доагӀаш дола, укхун тӀехьа доагӀаш дола я дале, ро дале, мим, лам, вов, нун дале, царех моллагӀа дар укхун тӀехьа доагӀаш дар удвоить ду вай, укх нуна когаметта Ӏооттаду вай. ХӀанз для практики дешаш дешаргда вай. Масала, من مسد аьнна дола дешагахьа мин нун сукуном доагӀа, тӀаккха тӀехьа мим доагӀа. Вай дийцад, алапаш тӀехьара ма дий ер, из бахьан долаш нун дешаргдац, мим цун когаметта Ӏооттаргда вай, тӀаккха ши мим хьахул цох. من مسد аьнна. ТӀаккха ши мим вместе хилча ташдид хул цох. ИдгӀам оал цох ши мим шоайла вӀаштӀехьа. من مسد аьнна. لن نؤمن аьнна, нуна тӀехьа нун доагӀа, тӀаккха вай фу аьлар, тӀехьа доагӀар удвоить ду вай, хьалха доагӀар дешац вай, ер цхьатара дале а, из правило укхаза соблюдать ду. ТӀаккха вместе ала деза لن نؤمن аьнна, идгӀам даь, ташдид хьахинна, لن نؤمن аьнна оал цох. ТӀаккха нуна тӀехьа вов доагӀаш хилча, то же самое, нун дешац вай, вов Ӏооттаду. من ولي аьнна. من ولي ма дий из, من ولي оал вай. ومن يعمل долча, то же самое, нуна тӀехьа я доагӀа, нун дешац вай, я Ӏооттаду вай цун когаметта, ташдидом я хьаоал вай. ومن يعمل. ومن لم аьлча, нуна тӀехьа лам доагӀа. Цигача то же самое правило, нун дешац вай, лам хьалоац. ومن لم. من ربهم долча, то же самое из правило. من ربهم дар из, нун дӀа а даьккха, ро хьалоац вай. من ربهم оал вай. Танвина чу то же самое из правило. Танвина чу чухьнахьа вай ма аьларий, сукун даь нун да аьнна. ТӀаккха то же самое правило цунгахьа, цу нунгахьа. هدى аьнна, сукун даь нун долча, цун тӀехьа мим доагӀа. ДӀа вай аьннача санна, нуна тӀехьа мим доагӀача, هدى من ца оалаш, هدى من оал вай. شيئا نكرا долча, то же самое танвина чу нун доал, тӀехьа нун доагӀа. Ши нун шоайла хьавӀаштӀехьа идгӀам ду вай. شيئا نكرا. إله аьнна, танвина чу нун доал, тӀехьа вов доагӀа. ДӀа вай даьш йола правило соблюдать ю вай укхаза. إله واحد. خيرا يره яха дош, خيرا аьнна танвина чу нун доал, тӀехьа я доагӀа. خيرا يره оал вай цигача. هدى танвина чу нун доал, цун тӀехьа лам доагӀа. ТӀаккха هدى للمتقين аьнна оал вай. غفور رحيم яха дош, танвина чу дола нун заменить ду вай на ро. غفور رحيم аьнна вместе хьаала деза из. Укх правила идгӀам оал. Цхьаькха правило икълаб яхаш. Ер исключени я вай идгӀам дечох. Нагахьа санна нуна тӀехьа, сукун даь долаш дола нуна тӀехьа ба доагӀе, тӀехьа доагӀаш дола ба алац вай нун дӀа а даьккха. Но вӀашкара мим Ӏочудолл вай, хӀана аьлча ши бордӀа вӀаштӀехьадаьчар мим а хьадоал, ба а хьадоал, из бахьанца из атталла оалаш да из. من بعد. ТӀаккха سميع بصير аьнна долча, цигача танвина чу нун доал, вай укхаза яь йола правило я вай цига. سميع بصير, мим Ӏочуделла. سميع بصير. Хьакъ вай белгалдаккха дезаш дола хӀама ягӀа да. В начале первый, второй урок ювцача хана цу хана дийцадар-кх вай. О латташ санна хозаш дола букваш. ТӀехьашкара мотт хьалъайбаь: хо, ро, со, зо, тӀо, зо, гӀо, къо аьнна. Фатхьат латташ хилча иштта деша деза аьнна. ТӀаккха ахарегӀа алапашта касрат лахан латташ хилча, ий хозаш санна деша ераш. Кроме ро. Хий, рий. Ро яхар рий аьнна деша йиш яц. Рий аьнна деша деза, рий, мягче. Р, ий хозаш санна, рий. ДӀахо дарж: хий, сий, зий, тӀий, зий, гӀий, къий. Иштта деша. Ро мягче деша деза, рий. Ераш доацаш дӀахо мел дола алфавиташ, дӀахо мел дола буквашта фатхьат латташ хилча обычно а оал вай, касрат латташ хилча обычно и оал вай. ДӀахо Къуръан тӀагӀолла дайна объяснять де хьожаргда вай, иншааллахӀ. Къуръан йоазув цаӀ да, массанахьа массадола Къуръанашта цхьатарра да йоазув. Шрифт Ӏоязъяра форма, шрифт оал цох, из разный хул. Йоазув цаӀ да, а шрифт разный. Иштта хул. Для начала цо запомнить диллалца эггара аттагӀа дар, да, по цветам таджвид латташ Къуръан хьаийцача начальный волчоа эггара аттагӀа из да. Цу тӀагӀолла дайна деша дӀаӀомавелча, тӀаккха уже кхыдола Къуръанаш тӀара Ӏодешалу цунна проблема йоацаш. ХӀанз дӀахо Даьла пурамца Къуръан хьадийла, сначала денз царна правила объяснять деш, цхьацца хӀамаш хьакердадоахаш, дӀадеша хьожаргда вай. Вай ма аллара, Къуръан Ӏарбий йоазув справа налево дешаш да. ТӀаккха Къуръан хьаделаш хилча справа хьадела деза. Первый хьаделча вай ламаза дешаш дола ламаз бисмилла латт. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бисми аьнна, мима кӀал и латташ хилча, АллахӀ яха Даьла цӀи мягче ала деза. БисмиллахӀи ала деза, бисмиллахӀи ца оалаш. ТӀаккха бисмиллахӀи аьнна хилча, тӀаккха цхьаькха алиф латт, кхы сод латташ дола алифаш, соединяющий алифаш да уж, васл хӀамзат оал царех. От точки дешача хана считаться деш да уж, между словами латтача хана дешаш дац уж. БисмиллахӀи, тӀаккха лам доагӀа, по таджвиду долаш да, Къуръан тӀа сера доагӀача хана, любой алап сера латтача хана, уж дешаш дац уж алапаш. Укхаза тӀехьа ро доагӀаш хилара лам дешац вай. БисмиллахӀир-рахьмани, ро с ташдидом хилара хӀир аьнна хьалоац вай. БисмиллахӀир-рахьма аьнна мим долча ударени ю вай. Ударени указывать деш да, зӀамига алиф санна знак латт укхаза. БисмиллахӀир-рахьманир аьнна алиф лам ца дешаш, ро опять хьалоац вай, ни яхачунца. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Хьи долча ударени ю вай я латтара. Мима сукун ду вай перед точкой хилара. Перед точкой долаш дола ударени два, четыре или шесть алиф боараме оза еза. Рахьим аьнна ала йиш я, рахьим аьнна ала йиш я, рахьим аьнна дӀаьха оза йиш я. Уж кхокхи правила из дийша уже перед точкой. Аль-хьамду, укхаза первый сод латташ дола хӀамзат ма дий, васл хӀамзат. Ер между словами дешаш дацар, от точки деша вай ер. А ӀотӀатох вай, укхун тӀехьа лам латташ хилча. Аль-хьамду лиллахӀи. Опять-таки и латтара, АллахӀ яха Даьла цӀи мягче оал вай. ЛиллахӀи роббил, ба с ташдидом да, роббил, алиф дешац вай, лам хьалоац вай сразу. Роббил Ӏаламин. Ӏа долча ударени, ми долча ударени я латтара. Нуна сукун ду вай перед точкой. الحمد لله رب العالمين. الرحمن. Укхаза васл хӀамзата а ӀотӀатох вай, тӀехьа лам латтара. Но из лам дешац вай, цунна тӀехьа ро доагӀаш хилара. Сразу ро хьалоац вай. Ар-рахьмани аьнна. ТӀаккха ар-рахьмани, дӀахо алиф лам латт, из ши къе дешац вай, предыдущий дола ни яхачунца ро соединить ду вай. Ар-рахьманир-рахьим. Малики, ма ударени ю вай. Йавмиддин, алиф лам дешац вай, даль сразу с ташдидом хьалоац вай. Йавмиддин. Ди долча я латтара ударени ю вай. Перед точкой нуна сукун ду вай. مالك يوم الدين. Ийяка, я с ташдидом да обязательно. Ияка ала йиш яц. Ийяка с ташдидом ала деза. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا, укхаза и оттаде деза, васл хӀамзат ма дий ер, между словами дешаш дац ер, от точки дӀаволалуча хана ший-ший правило я хьона, а оттадеш, и или у оттадеш. А тӀехьа лам латташ хилча оттаду вай, и вай оттаду, хьона третья буква, цу тӀа хьажа вай, цу тӀа и латт или а латт или у латт. Нагахьа санна цу тӀа и или а латташ хуле, укх тӀа и оттаду вай. Нагахьа санна цу тӀа у латташ хуле, укх тӀа у оттаду вай. ХӀанз третья буква дал ма дий хьона, алиф, хьа, дал. ТӀаккха дала кӀала и латт. Цу санна и ӀотӀаоттаду вай укхунна. اهدنا الص, сод хьалоац вай, алиф лам деша ца деш. اهدنا الصرا, сы аьнна, сод через ы хозаш санна ма оал вай. اهدنا الصراط ال, укхаза лам хьалоац вай, алиф дешац вай, лам хьалоац вай. صراط المستقيم. Перед точкой ударение два, четыре или шесть алиф боараме укхаза вай. مستقيم. Эггара короткий два алиф боараме. مستقم аьнна саца йиш яц. مستقيم аьнна ала деза. ТӀаккха мима тоже сукун ду вай перед точкой. صراط الذين. Сод сы оал вай, ро, р, а, ра аьнна ца деш, ро оал вай. ТӀол аьнна лам хьалоац вай с ташдидом хилара. صراط الذين أنعمت عليهم. غير ال, гӀойна гӀа ца оалаш, гӀой оал, غير ال, лам хьалоац вай, مغضوب, зод коренной цергашта мотт дӀатоӀабе оалаш ма дар вай, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Зод хьалоац вай, ولا яхачун царна зод хьалоац вай, ولا الض аьнна, с ташдидом хилара. ТӀаккха е мад вай латтара дӀаьха уза вай ер. Цун тӀехьа с ташдидом лам латтара обязательно шесть алиф боараме дӀаьха уза вай. Ли уза вай, самое меньшее на два алиф боараме уза вай. Лин аьнна. Лин аьнна ала йиш яц цига. Лин или четыре, или шесть, или два алиф боараме уза деза. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.